watha mjubalale. Uyadlala le ngoma kwavele watha nqamla amazwe. Zisho kanje nakwelakithi umazushaya, zisho kanje nakwelakithi umazunikuniki, zisho kanje nakwelakithi umazushaya, zisho kanje nakwelakithi umazunikuniki. Uyadlala le ngoma kwavele watha nqamla amazwe. Ingene ingene wematatazela, ingene ingene wematatazela, ingene ingene wematatazela, ingene ingene wematatazela, ingene ingene wekufamaza. Wematatazela. Nansimbi wematatazela, nansimbi wematatazela, nansimbi. Hayibo khuzani lo baba omdala, lo baba omdala wenzani uphatha abantu? Hayibo khuzani ikhehle dala, ikhehle dala lenzani lakovisi? Ngithe khuzani lo baba omdala, lo baba omdala wenzani uphatha abantu? Wemntomdala ufuna lengane nakuma-CID engasaphathwa uye. Labafana basebancane ndoda, basenesaselihle kabuzubabulalisa. Labafana basebancane, basenesaselihle kabuzubabulalisa. Lama-legend, lama-legend, webaba mdala ufuna lengane. Angibangi lutho nomthethe. Legend. Vele umthethe liqabanga yodlukwazika. Angibangi lutho nomthandeni. Vele umthandeni wakwethu kanokwaziyo. Hayibo khuzani lo baba omdala, lo baba omdala wenzani uphatha abantu? Lapha kuyogcina kufa abantu kuphela isizwe. Hayibo ikhuzeni le ndaba. Lapha kuyogcina kufa abantu kuphela isizwe. Yeni nikhuzeni le ndaba. Kwakalitilongo kwagcina kufa abantu, salindele zisaphula ufa. Kwakalitilongo kwagcina kufa abantu, salindele zisaphula ufa. Kwakalitilongo kwagcina kufa abantu, salindele zisaphula. Awudede, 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 ngithi suka mntu omdala uzoshayiswa isitimela. Angibize muntu wenja azosukutheka ngoba wena ugaxekile bese ngikukhahlela kuchitheka igcoza lapho elikipite khona. Ntoni zenza abashadikazi futhi nina. Kwashuba, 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 kwasuka ukushiswa ngene sekhulukuthela futhi umfoka khekhe edweza injinga batatazela omfoka lokhu nje bathi kodwa sumenze njani futhi lo mfana nkosi yami. Ngihambe ngikhukhumala nje ntanga zamashinga angizenza ngithi ngihlele esitudio esikhulu la kwayani ngihleli nosicela umfoka Hlongwane uyacofa cofa nje entanjeni. Angisabi lutho-ke ngoba bakhona abafana bami engihamba nabo umzwakhilo wacebekhulu kuyiwani. Ngimthatha phansi emsinge emngeni kwakhishimalahle kwaqhiqo njengomthakathi. Usiphelele bathi into encane wadlamini ngimdonsa phansi emathimatolo. Kanti esiginqini ikhona iprima yomaskandi ngisho umfanfiso naye ngimdonsa kamaphumulo. Kanti kwibheskiti ikhona inkunzi endala uthuthukani wakwaZulu. Kuyikositini uthuthani wakwaDlovu ngisho yena unjiniyela. Ngithi fokozisa mfana siphinde sikhiphe amathema amakhulu sibashaye futhi angithi sihlale sibashaya phela mihla namalanga. Kwi-keyboard ukhona uphathaphatha wangcobo. Ngisha ingoma kwajabula umzukisi nowaphiwa abafana basemthatha bathi. Bashaye mfana kamshengu vele labo babanjelwe yidlozi. Bathi nakulo nyaka siyaphinda futhi sithi amathe ngawecala amafushane ngawuqhawula uchuku okoke mfokamshengu masigawule siwahuqa sithezele enxebeni kwakuba mayemaninzi azosisokolisa ngithi phela thina siyithuka inhlamba. Wajabula wagiya ukudla kwezinja umfokwabiyela amaqede kwakhe kizumazulu umama wasedube hostela wathi mfana sithembele kuwena la edube ngoba vele wena iqhawe lisimeleke lana. Utshelwa yimina njalo isibhamu esikhulu se-AK-47 esaqhuma phansi kwentaba enkulu umkhwamunye bonke abantu bakhuza u-amini. Ngisuka phansi emsinga emngeni kwakhipha imalahle kwaqiqo njengomthakathi kusekwamfazi omalebelekeke njalo lapho. Ngisho ingoma kwatatazela ikhehle edala lagijima la emaphepheni ngisho phela ingethe. Lafike lathi angizukhuluma lutho mina nomfana oyihluphekelayo hawu kanti nawe usuyabazi abahluphekayo ngithi phela usuhlala ukhotheme phambi kwaleyo ndoda. Futhi wena ngizoshaya ikhanda lekhehla leli. Wakalitilongo kwagcina kufa abantu sadla intelezi sakhula kufa abantu Wakalitilongo kwagcina kufa abantu sadla intelezi sakhula kufa.